ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Ӟечбуресь! Вакчияк литература дуннеысь иворъёс. Критик но литературовед Александр Григорьевич Шкляев «Арысь аре удмурт литература даурлэн кожъёсаз» книгаеныз тодматӥз. Сборнике писательёс но критикъёс сярысь статьяос пыризы. Книгаез поттыны юрттӥз «Кастрен» огазеяськон. Ижкарын «Основы мировых религиозных культур» нимо книга поттӥзы. Сое ужазы кутыны быгатозы шор ёзо школаосын но вылӥ дышетсконниосын ужась дышетӥсьёс. Книга федеральной госстандартъёслэн куронэзъя гожтэмын. Озьы ик Россиын ортчем «За нравственный подвиг учителя» педагогической вожвылъяськонын вормисе потэмын. Гожъяськисьёсты таяз аре возьмало трос гинэ тунсыко конкурсъёс. Соос пӧлын тужгес но бадӟым коньдонэн висъясько Удмурт Элькунлэн арлы быдэ сётӥськись премиосыз. Туэ соос пӧлын Пётр Чайковскийлэсь вордскон нуналзэ пусъён, Вормон нуналысен 70 ар тырмон но Зоя Богомоловалы сӥзем премиос. Мылкыд карисьёс, дыр тэле асьтэлэсь ужъёстэс ыстыны. Финляндиысь «Кастрен» огазеяськон финн-угор гожъяськисьёс пӧлын литературной премия ялӥз. Нылпиослы но егитъёслы сӥзем литература, кылбур бичетъёс, вакчи жанръем проза яке газетын ялан печатласькись бам — вожвылъяськонлэн валтӥсь ёзэтъёсыз. Та ялонэз kastren.inet.fi вотэс бамысь шедьтыны луоз. Умберто Эко писательлэн «Номер 0» романэз печатласькиз. Быдэс дуннелы та автор «Имя Розы» романэныз тодмо луиз. Эколэн выль книгаез возьматэмын Милан 90-тӥ аръёсы. Книгаысь со вакытэ Италиын ортчем Папа Римский вылэ покушение но удалтымтэ куинь переворот сярысь тододы. Книгаез пумозяз но кызьы лыдӟыны уд вуттӥське, нош дуннеысь тужгес но узыр писатель Джеймс Паттерсон дырлэсь дунзэ тодэ. Солэсь «Рядовой Вегас» книгазэ 24 час куспын лыдӟыса ӧд ке вуэ, книга ачиз ик ышоз. Цифровой версиен лэсьтэм нырысетӥ бамзэ лыдӟем бере, берлань ужась таймер ӝуатске. 24 час ортчыса, книга быдэсак ӵушиське. Нош пыр-поч книгаез лыдӟыны яратӥсьёс кагаз вариантсэ басьтыны быгатозы. Книгаез лыдӟыса ӧд вуттэ ке, таиз уз ни пушты. Таӵе иворъёс таяз арняе. Пумиськомы нош сизьым нунал ортчыса. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком.